Түмүккэ спорт сонуна. Үөһээ Бүлүү улууһугар аатырбыт буойун бөҕөстөр хапсаҕайдьыттар Буучугурас Ыстапаанап, Быычырдаан Докторов ааттарын үйэтитэр республикатааҕы турнирдар сылынан быысаһан ыытыллаллар. Быйылгы Быычырдаан турнира Улуу Кыайыы 70 сылыгар ананна. Анна Герасимова кэпсиир. Буойун бөҕөс Никита Константинович Докторов сырдык аатыгар 17 төгүлүн ыытыллар хапсаҕай түһүлгэтигэр 18 улуустан 200 бөҕөс күөн көрүстэ. Ол иһигэр 20 спорт маастара кытынна. Бу А категориялаах турнир диэн ити именно республика былааныгар муну национальный күн икини былааныгар киирби күрэхтэһи уонна бу күрэхтэһи уруккаттан хайдыбыта элбэх киһилээҕинэн нэбээстээн оннуттан улахан турнир диэн ааттылар олата киниэхэ бу мастерскай нормалаах диэн. Инникитин спортивнай суолларыгар элбэҕи быһаарар опыты биэрэр улахан суолталаах турнирга 85 эдэр бөҕөс 5 ыйааһынынан туһуннулар. Кинилэр истэригэр хапсаҕай көрүҥүнэн саҥардыы дьарыктанар ыччаттар эмиэ бааллар. Ол курдук атах оонньуутугар ситиһиилэрдээх Алексей Уваровскай аатырбыт бөҕөс республиканскай турнирга тустан үһүс буолан үөрдэ көттө. Быйыл күһүҥҥэ таһаҕалаан бу тохсус күрэхтэһиибэр кэллим. Барытыгар үсүһэр барбын. Иккис, бастакы, үһүс, бу бүтэһикпин Хаҥалас хапсаайыгар үһүс буолан кэллим. Онно бу дойдубар блинированный практика бар кэлэ бириэмэбэр кытта сылдьабын. Икки күннээх хапсаҕай түһүлгэтин муҥутуур кыайыылааҕын аатын былдьаһа 19 бөҕөс туһунна. Муҥутуур кыайыылаахха тиксиэхтээх биэ бирииһи Никита Константинович Бычырдаан дойдутун дьоно балаҕаннаахтар туруорбуттара бөҕөстөрү күүркэттэ. Дьэ уонна түмүккэ Былатыан Саабынабы баалынан сабырыйан Убар Тимэппиэйэп Улуу Кыайыы 70 сылыгар анаммыт буойун бөҕөс Быычырдаан турнирын муҥутуур кыайыылааҕа үрдүк аатылан биэ хаһаайынынан буолла. Үөрэ-көтө дойдубар күрэхтии буолары көтүппэккэ буолаһатыы баар буоллахпына кэлэн хаһан Уна тобу тэрийбит дьоннорго Жигой Васильевичтааха баһылыкка аҕа баһылыкпытыгар маннык үчүгэй күрэхтиини ыыппыттарыгар барҕа махтаныам этэ. Бу үчүгэй баа бириһи кыйдым-хоттум, үөрдүм-көттүм, дьоммун-сэргэбин үөртүм, ийэлээ аҕабын. Анна Герасимова, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.